things that you are seeing. Maybe uyalala uyibone noma nje ila phambi kwakho. Mayicala indaba yesambulo, bengihlezi ngifunda iBhayibheli. Bengihlezi ngiyi-one, njengoba uhlezi kushisa emini lokufunda iBhayibheli, mawuthi chu, ubona he sekunomuntu ame phambi kwakho, and uma umbheka umzimba wakho uba still, awusanyakazi, umzimba lo uyama still, sekafikile. And uma umzimba wakho umile, yena akakhulumi nalo, ukhuluma nalo ongaphakathi. Lo wamehlo uzahlala avula amehlo amangele ne, kodwa uchokekile, choked. Ya, lo angaphakathi uye azokhuluma noNkosi, ngoba uze ngomzimba womoya, ukhuluma nalo muntu lo womoya. So it was like that, but kulamalanga akasaveli, ngithi sengiyamazi, so akasaveli, sekakhuluma nje. Njengoba wena ukhuluma ngefoni, ngingasendlini, wena ula, ngithi ukuphi, ngiyeza kanjalo, ungizwa kahle. Ngithi naye makakhuluma asezulwini umuzwa kahle, makafuna ukukhuluma nawe umuzwa kahle. Into le afuna ukubonisa yona iyavela phambi kwakho, uhlezi kuyi-one. Angithi wena umjwayele, uyazi ukuthi oh, sekafikile inkosi yamakhosi, uyakhuluma, so uzolalela ukuthi uthini. Le nto le azokubonisa yona ivele phambi kwakho, yena akekho, ivoice yakho iza straight. So ezinye-ke ngiyazibona mangilele, kuya ngayo ukuthi ukhetha ukubonisa kanjani. Ngicabanga mhlawumbe ukuthi mhlawumbe omunye umuntu angakuthathela indaba zemthetho in terms of athi, hayi, ngifuna ukumbopha lona, this is a deformation of a character. UJesu usibonisile ukuthi thina saba abantu, siyabasaba abantu. Kodwa yena usibonisile ukuthi in the spiritual world they are nothing uma banganayo uJesu. That's why athi ungasabi umuntu ofayo, umuntu uyafa. Saba mina uNkulunkulu. Inkosi yakho, ungasabi laba. Ngoba bheka ukuthi abazali babo, uma uJesu akubonisa uMandela ngasezihogweni, ukhona ukubonisa ukuthi labantu esibahloniphayo they are nothing kuye. So uma sibonisile, sesibonile ukuthi oh, uma thina sinoJesu, laba abanemali kodwa bathanda uJesu, they are nothing to the Lord, so we must not fear them. Then ke nami angisabasabi. Lo azathi yena uvula icase, uJesu uzenza example ngaye ukuthi yena uyinkosi yamakhosi, makathumile umuntu, yena himself is a consuming fire, uzabulala amaloya wakho nawe, or abulala iloya nabantwana, so that the world world bazobona ukuthi oh, touch not my anointed ones. Eish. Makathuma bakhe, sukani lapho. Angithi ngithi kunabantu abayi-4 abashonile la kade baphikisana nami, angiphana ngesambulo. That was the warning. Four, abayi-3 abosisi, lo number 4 umfana. Bashonile? Yes. Hayibo. Abasekho emhlabeni from last year August. Because they were against you. UJesu isambulo sakhe leso, ukhuluma nabantwana bakhe, so abaphikisayo uyabasusa. That's why angifuni ukuyenza idebate nomuntu, ngoba manje umbekela isengathi uletha ukufa kwakhe kube duze, amalanga wakhe wayenza half. Angifuni ukuphikisana nabantu ngoba bazofa, I know. Ngendaba yevaccine nabafundisi bonke, I wish bangangilalela abafundisi bonke abanamabandla bashumela, whether Zayoni or born again Christian, as long as you are a pastor, uyafundisa esontweni, if utshela ibandla ukuthi bathathe ivaccine, you must repent, uxolise kuNkulunkulu for ukutshela ibandla liyothatha ivaccine. Xolisani kuNkulunkulu. Isikhathi Ivaccine le sesekhona. Le COVID. Yes. Why? UJesu ukwatele abafundisi abatshela ibandla ukuthi thathani ivaccine ukuthi ningafi, what. UJesu ukwatile ukuthi why mfundisi ushumayeza abantu ifaith, ukuthi izinto, ukuthi sinoJesu unamandla, uJesu uphilisayo, makaqeda nina bafundisi nitshela abantu ukuthi bathathe ivaccine because the government says so. So wena mfundisi utshela ibandla ukuthi lithathe ivaccine, liphi igama likaJesu? Liphi igazi likaJesu? Ama-devil worshippers, they know ukuthi uma usindisile, when you live a holy life, they know you have the blood of Jesus, abakhona ukuphuza igama lakho. So wena uma uqeda utshela abantu bayothatha ivaccine, ivaccine, it becomes something like a blood of a demon into you. I was about to ask you what's wrong with the vaccine? Ivaccine, uJesu uthi mayifika emzimbeni iphenduka insimbi. Ngesikhathi azothatha abantu nge-rapture, bazowa bona. Umoya ongcwele akakhoni ukubaphakamisa. Usathane sekabafake into yakhe. Usathane unamaqhinga nama-fallen angels. They are tricky and abalingani nathi. That's why uJesu uthi, "Be careful, my children, because I created you with a soil." Mawuthola imvula, umhlabathi uya So laba be-vaccine nje bona, i-rapture, they won't experience it? Abantu abaningi abathatha i-vaccine, they have the mark. Usathane sekabamakile, ufake into yakhe.